de forma piramidal, y Asombro de la Sombra es como el proemio a ese gran poema que aún lo tengo inédito, pero escribí hace como 15 o 18 años. Gracias, me da mucha alegría en ese lugar encontrar un poeta que me conoce y que hemos andado leyendo por el Estado de México. El poeta se llama Alfonso Sánchez Arteche. Cuando llegué, dice, será o no será, y llega un saludo y me da una gran alegría. También toca fuerte, fuerte de Veracruz. Es una enorme alegría. Comienzo mi lectura. Asombro de la sombra. Una montaña de viento se desploma sobre el bosque de calor que ha florecido en la pauta del silencio. Una sordina de tábanos tímidos se asoma a una cascada de piedras sobre la que descansa el trueno. Su lumbre apenas naciente corona los bordes de la semilla que en resortes de agua forma el tiempo, patria de lo efímero, donde descalabran los días su plaza de piedra. 2. Un follaje de polvo traza la nube de zancudos. El clima aún no te ha penetrado como al oscuro del aguacero de febrero. Los voladores caminan en cuadrilla en la cerradura de la mañana que avanza como el agua en los tallos de las horas que van madurando como anonas y cobos en el otear del cerro abrazado de colinas donde los capulines y las guayabas hacen del viento una flama de sabores. La altura del declive chirría vegetal adentro. 3. El caporal con tambor en mano dice la oración aprendida en la infancia. Las manos del vacío, cañadas que fermentan el peso de los cuerpos hacia el reflejo ya sol sobre los hombros. 4. El tambor y la flauta entretejen de verdores las parcelas de viento y la vainilla revienta en secreto de la quietud en páramos de salitre sobre las dunas de limo. El lenguaje vegetal se hace vivo ante mis ojos y el reino petrificado de vértigo mueve sus ramas de temblor. 5. Un bosque de cosas lamen los rayos de sol afilado por las nubes. Suben los danzantes resquebrajando con su presencia las cuarteaduras del día. 5 hombres hacen de los puntos cardinales un aluvión de silencio contra el rigor del sol que rabea entre las paredes de cal de los ríos, mientras que el día perfora en el grito de papanes y chulinches instalados en el cortejo, saludan el cielo sobre la manzana que inaugura el caporal al asombro de la sombra. 6. Zapatea, y la madera y la piel del botín son cómplices del temblor sobre el aire, desgarrado de instantes. Triza el clima su anchura de agua, a punto de gritar como los monos sitiados por el enfebrecido de los minutos. 7. Se descuelgan los voladores con sus reatas y hacen origamis con sus cuerpos, figuras de ocasión, emulando los pájaros trueno, pájaros rayo, pájaros hombre, pájaros miedo. 8. Una flor estalla sus espinas en la corriente del tiempo. Avanza el día y la tarde orla los bordes de las pirámides que han permanecido ausente de esa luz clandestina, justo a romper en relámpago el sueño de siglos, manantial de quietud sobre la implosión de pájaros adentro. 9. El aire, nido de culebras, pradera de humedad, sella el temblor de la caguada a esta hora sitiado por la algarabía del silencio. Sol en los nichos, vuelo de sopilotes sobre el cerro maduro de guayabas. Allí pastan las horas su pila de agua sobre nada. Vienen las horas con vuelo de saeta, certero el blanco del silencio sobre las cosas. 10. Un rebaño de agua agarra su pausa de ese ramo de silencio que formula y frota la corriente de piedras en cada columna del sueño. Rumor de rocas esplende de musgo su lejanía de alabastro. Zumo de jugos vegetales
en tubas reservadas al mutismo de Dios trueno. 11. En tu vértigo de sueño, donde la historia traza su condición de juventud y dijo tiempo a ese oleaje de verdores, donde rescate de las palabras se llenan de aire como los pájaros de bandadas. La casa. Este último poema agregado a este poema del poema Tajín, cierta ocasión uno se pone a razonar, uno se casa, uno tiene hijos. Entonces, nuestra familia, padres, hijos, hermanos, todos se casan, se van. Uno tiene que formar otra familia en otro lugar, en otro sitio. Ese es el poema. La casa. Yo tuve una casa, un caballo y un arroyo. También tuve una familia. La casa que hoy me acompaña se miró en el espejo de agua de esa corriente. El caballo tenía una veladora en los ojos. Un panal de miel horneaba su mirada. Ahora se ha ido la familia. Y lo que me queda es fundar otra en otro campo, en otro clima, el de la memoria, para escorear el temblor de esas aguas con las que se ha ido a otra parcela de más agua, en otros ríos, allí donde el relincho me sirva de pañuelo y limpiar mis ojos con el aire de otro cielo. Gracias.